Kaham no tongbai nainai. Norok miya o ang kaisa video rimani norok nugwi mankha na. Delhi o chini Tiprasa ni bagwi kwbangma choba, kwbangma fight, kwbangma kok chwng khnakha. O bisingo chwng Nagaland ni, Meghalaya ni chwng nugwi mankha. Chwngno phai support khai kok saphai mani. Phiyaba chwngno phai support khai aro chini bubagra kok samani bo chwng khnai mankha. Belai important, important. Tei abo hai khe je Delhi o pori tongnai student, chini backbone, Tiprasa rokno bo nugwi mankha. Busuk positive, positive uansugwi tong chini student Tiprasa rok, chwng abo bo nugwi mankha news ni bisingtwi. Phiyaba miya o ang video swnam thani o ang kaisa kok samani tongo. Tamo kok hwnkhe, chwng tini yakhaba khwna nugwi mannai je kwbangma borok phai saphainai social media o je Tiprasa rok Jantar Mantar o chirikmani twiwi lachimung rinai kok sanai hinwi ang samani tongo. Tini same thik thik abo haino okhorwi phaikha. Okhorwi phaikha. Bobo hinkhe chwng teisa kwcham kokno ma sanai hai se. Bo kwcham kok hinkhe Tripura o Amra Bangali dress chumboi, tupi hongoi, Ambassa saboni chini, Agartala saboni chini, Kanchanpur saboni chini hinwi chirigwi tongmani chwng jotono khnakha. Abo CPIM rokbo khnakha. Phiyaba se khnamani no khai tini borok kunu sawi manliya, chupchap siring srang khe tongkha. Siring srang kunu saliya. Phiyaba tini miya o je jora o kubui kubui jeta kok bubagra thang sao. Agartala amar, Kanchanpur amar. Tripura hani malik saba chini bubagra rokno bole. Abono khai khoroksa belai neta, opposition leader of opposition leader, chini borom gwnang Sir Jitendra Chaudhary. Miya Jitendra Chaudhary no bubagra abo sakha nangkha ang bini yakung romwi khulum mano. Phiyaba tini tamo sakha Jitendra Chaudhary, ang norokno kisa khna rwo. Norok khna nai. আর গতকাল কি বলছে? আমি আগরতলার মালিক, আমি তেলিয়ামুড়ার মালিক, আমি কাঞ্চনপুরের মালিক। হ্যাঁ, সেই অর্থে আমরা প্রত্যেক নাগরিকই, প্রদ্যুৎ মাণিক্য কিশোর কেন, আমরা সবাই এই দেশের নাগরিক, এই দেশের মালিক আমরা। সে অর্থে যদি বলা হয়, Tini Kokborok manya আমরা এই দেশের নাগরিক হিসাবে এটা আমাদের দেশ, আমাদের মাতৃভূমি, কাজে সারা দেশ আমাদের। সে দেশ তোমার হলে আমারও, আমার হলে তোমারও, এতে কোনো বিরোধ নেই। কিন্তু কি বলছে দিল্লিতে গিয়ে? সিপিআইএম নাকি তার প্রয়াত পিতা কিরিট বিক্রম মানুষকে টুক টুক করে নাকি মেরে ফেলেছে। দেশে আইন আছে তো? যদি সিপিআইএম যদি এই ত্রিপুরাজ্যের রাজবাড়ির কোনো সন্তান কিশোরকে মেরে ফেলে, দেশে আইন নাই, কানুন নাই? এই কথা তো তার মা বিভু কুমারী দেবীও কোনোদিন বলেননি। কিরিট বিক্রম মাণিক্য বাহাদুর যতদিন জীবিত ছিলেন, তিনিও তো বলেননি। বরঞ্চ আমি বলবো, আমি যখন tribal welfare minister ছিলাম, প্রত্যেক বছর 26শে জানুয়ারিতে আমরা ট্রাইবেল সর্দারদের দিয়ে নিয়ে এসে আগরতলাতে আমরা 26 জানুয়ারি রাতে ভোজ সভা আমরা দিই। সাংস্কৃতিক কর্মকাণ্ড হয়। প্রয়াত কিরীট বিক্রম মাণিক্য কিশোর, তিনি প্রাক্তন একজন সাংসদ হিসাবে তাকেও আমন্ত্রণ করা হয়, তিনি আসতেন। Hwnkhe norok khnai mankha na. Bo tamo sa? Bo tamo sakha norok khnai mankha na. Bo jodi omono sawi mano hwnkhe, tini miya khai bo je o dino je wanjwi rok chirigwi tongo Agartala chini, aphuru khe bo sai maya diba? Je o ha jotoni no, jotoni no odhikar, aphuru khe bo sai maya diba? Norok dress chumui tupi hongwi norok Agartala chini hinwi chirikhok tongnai norok sabo? Aphuru bo question khada khaikha kun ekta. Kailasor chini, Kanchanpur chini, Ambasa chini hinwi je jorao chirikhogwi tongphuru hinkhe, omorok kok da sa, borok ekta kok saya. Tini je right kok bubagra sao, o kok hinkhe borok naidi bahai khe social media nukjagwi sanani chengwi tongo. Tamo bul saka ba bubagra? Bubagra tamo bul saka? Ananto Debbarma saka, 35 bosorni kok tamoni saya? Borokno sanani dom kwrwi. Borok sawi maya, takhuk Ananto. 35 bosoro Tiprasarokno borok tamo khlaikha? Borokni obo sanani borokni himmot da tongno ba? Himmot da tongno? Tini main yaphang khe borokno hinwi mano chwng. Main yaphang borokno, borok jodi poilani simi 35 bosoro Tiprasani bagwi khainani hinkhe onek kichu khaimano bayapsong haya da? Khaimaya da? Tiprasani bagwi ususa phano borok uansuk liya hai se. Ang saya je borok Tiprasano kuai bagan riliya, Tiprasano rubber bagan riliya, Tiprasano pukur riliya. Ang o kok saya. Tiprasa tamo nang ba? Pukur da nang? Bayapsong norok sale. Rubber bagan de nang? Ang o kok sanani thangya je Tiprasani thinang. Je kuno lama swnamkha hinkhe, hotat khe swnamnani hinkhe nini thani budget kom hinkhe nwng o lamano oste oste khe ma swnamnai. Jodi o borok 35 bosor tongphuruni simi Tiprasani bagwi khorang tisawi kok sawi phaikha hinkhe kicha, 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 kicha khe phaite, phaite tini sak jora hinkhe o lama complete wngkha. Jodi o jorani simi borok Tiprasani bagwi khorang tisawi phaikha hinkhe tini sak jora hinkhe Tiprasarok o obostao kwlainani nangla khamu. Kwlaina nangla khamu. Tini samni bagwi kwlai tong, borokni bagwi. Kolom, chini takhuk Kolom saka, Gorango Rudropal simi samani kokno bubagra phirokmung rimano chajakya wngwi Gorango Rudropal tei sabo, teisa bubagrano communal kok sao hinwi press meet khlai tongmano tamo uansuk nwng mwnai? Tamo uansuk? Bahai khe communal wngkha ba? Nwng khai tamo uansuk ba takhuk? Tini o Jitendra Chaudhary songkha, abono kha nukya diba? Abono nukya de? Raju saka, chini takhuk Raju, Jitendra kaham lamani bagwi hwnkhai bukhuk lock khaijak dara. Yes, chwng nugwi tongo. Chwng nugwi tongo. Actually, kahamno kahamno ma hino. Borok hamya khaikha Tiprasarok bai, Tiprasani bobisot bai thwngkha. Abono hinkhe tini chwng o jorao chwngbo kha siwi malaikha, je jorao CPIM Tripura o sason khlai tongo. Ang kaisa kok tabuk muitu tongo, thwiya sak pogla khai se. Khoroksa CPIM ni neta horo chini nogo auto tlang thango reserve. Ani ma baba no tamo hinwi thang sao hinkhe, Nini bwslano samrogwi tonidi, bujogwi tonidi, wngya khai 1 ghonta nangya, o hor ainani nangya, kwmai thanai hinwi. Ang tabuk muitu tongo obo. Tabukbo tongo. Kintu phiyaba tabuk muitu mankha hinkhe o borokno national level o phaio, haiphano kunu khaiya, kunu saya. Karon borok haiya chwng, chwng phwrwngjakmani borok haiya. Haino ang kunu saya. Gana twi laio, kok sao. Hinkhe ang khai tong muitu tongo bwkhao hai se. Alka borok hinkhe bono phatri rikha mo hai se. Phiyaba ang kunu saya. Sochindra Debbarma saka, "Daily no kok kaham kaham sadi, hambai Sumen." Actually, ang bahai khe kok kaham sanai ang siya, but phiya je nugwi tongmani o kokno se ma sao. O kokno ma sao. Ang banogwi saya hai se, nugwi tongmani. Wngliya gwja chini borok nangnai soknai rok, bujiya gwja. Omo hai khai no kulugu. Amo hai khe no kulugu. Borok aswk kotor kotor rok se bujiya hinkhe na chwng tom sanai aro. Abo salai cherai rok se thik tongo. Miya Delhi o je Delhi pori tongnai student rok kok samani norok nukha na. Business no twiwi kok sao. B.Com pori tongo, Tiprasani bagwi uansugo je chini Tripura o kono company kwrwi, chini bisingtwi Tripura o chwng khulugwi da mano. Tiprasa rokno samung ri da mano, Tiprasa develop khai da mano, busuk kaham kaham uansukmung hai se. Aboni bagwino chwng borokno jolio, borokno jolio. Tini tei kwbangma tongo le, kwbangma tongo chini Tiprasa rokni problem. Ang obono sadi hino, sadi. Tei kaisa kok, ang tini, ang kebono saya go phiyaba, tini poila sanai. Tini o takhuk naiwi tongkha hinkhe, nwng khwna ano call khai mano. Nwng khwna ano call khai di. Jodi nwng naiwi tongkha hinkhe, ang mung saliya. Khoroksa MLA ni belai no khas borok ano call khai. Ano call khai sao, tamo sa hinkhe, "Dara nwng je omo hai kok samani, borok nono belai chajak khlaijago. Nini bo buino no mungsa suk khlai rinai ulo," ano hai hinwi sao. Hinkhe ang saka, "Dadi, ang kuno chaya, kok saya. Jeta borok khlai tongmani, jeta chwng nugwi tongmani, o kok se ang sao," hinwi saka. Borok jodi ano khlainani bagwi target khlai tongkha hinkhe, ano bunani, ano toknani target khlai tongkha hinkhe, ano butharnani jodi target khlai tongkha hinkhe, ano butharo borok santi mankha hinkhe, buthar tung. Phiyaba ani Tiprasani bagwi kok sanani le ang stop wngya hai se. Ang stop wngya, kubui se. Tini ano jolinai wngdi, ano hamjaknai wngdi, ano neslenai wngdi, norok nai tongkha hinkhe. Ang kuno kotor neta ya, ang kuno politics ni ya, phiyaba ani Tiprasa, ang khoroksa Tiprasa wngwi, ani Tiprasani kok hinkhe ang sanai. Ang sai thangnai. Jesa phano khaidi. Jodi ano bui togoi butharai santi mankha hinkhe, jekono dino finish khai berai rijak. Ang abono nahiya. Phiyaba norokni o khlai tongmani khe ma sao, chaya khlai tongmani no khe ma sao. Ma sao hai se. Borok borom Sachindra Debbarma chini takhuk okra wngnai. Romdi do, ang comment phaikhe ang mung ma khonai hai se. Maharaja hwnwi se borom riya. Jitendra. Chini sir. Borok tam sanani. Nijini raja no bole, nijini raja no se borom rinani rwngya. Tiprasa rokno bahai khe rinai. Chwng to chikon mikon se borokni thani. God bless you, brother Forest. Belai hambai. Norok kwrwngwi tongmani bagwi hambai. Dukho nango hai se. Tabuk ang je samani aborok baksa baksa nukha hinkhe, naikha hinkhe, ano jolijak samnai, chajak laijak samnai. Chajak laijak samnai. Miya bubagra kamani nugwi bwkha khamwi mokolni muktwi okhor phaikha ani hai se. Muktwi okhor phaikha. Promise kubui sao mokolni muktwi okhor phaikha je kha khamwi phaikha. Tamni bagwi sisi se bechara bubagra chayai nungyai na bini chanani obab na bini nungnani obab. Je chini Tiprasa no nugwi bo baithang o Tripura ni wngwi bo tongwi maliya hai se. Chini Tiprasa rok no soi soi lama o twlang siwano, baksa khe chwng thanglai siwano hinwi je jaga uansugwi step namani jaga. Tini bubagra keboni bagwi da Tripura ni phatar ni borok ni bagwi da sanwi tong. Tini bubagra buino charinani, buino manthai rinani bagwi da chirikhogwi tong. Jodi manwi thangkha hinkhe, tini bo chirikhogwi tongmani, chini bagwi chirikhogwi tong bwle na? Aro tamo chaya khlaikha bubagra? Bubagrani aro onnai tamo? Tini tamoni bagwi bubagrani uklugo nangwi aswk bono hamya salai? Tini bubagra je chaitokmani hai, je samani hai, tini nwng ang saka hinkhe, nwng ang thangsa thansa khe jodi kok saka hinkhe, chirik laikha hinkhe, miya Meghalaya ni chief guest omo bo hai hinso. Khoroksa chirikmani bai hajar hajar chirikhokmani different. Tini cham chaya khlai bubagra. Tini nini thinang, ani thinangno naithok, bright khainani bagwi chaitok thani o bubagra khuktwi musujak kha. Bui bai chaya hinjak kha, putla sogwi lathi rijak kha. Tini o bukhuk bai word o se okhorya aswk sitara sitara hinjak tongo. Sob bai hinjak chini Tiprasa rok bai no. Tini nini ani future no bright khaina thang tani o, amo da bini dos. Je bubagra Tiprasa ni bagwi samung tangwi tongo, abo da bini dos, abo da bini chaya. Bobo chaya bini. Tini norok sao baksa baksa bubagra, norok bubagra hinya. Norok Pradyot hino. Tiprasa no thokai tongo hino. Tini bo se thokai tong hake norok khai tamo khlai langkha? Tamo khlai kha? Khlai langya phano tabuk o jora o tamo khlai tong norok Tiprasa ni bagwi? Kuno toda tong? Kuno kwrwi. Tini tei kaisa kok, bubagrani mung ang khuna muchungya do. Hai phano tabuk ang khuna ekta kok sanani bagwi. Pradyot ni meaning tamo sai da man? Bayapsong. Pradyot ni meaning hinkhe Kokborok bai hinkhe pohor hino, pohor. Kokborok bai pohor. Bangla bai hinkhe to alu. Ujjol ta ujjol. Bini mungo no uansuk naidi pohor. Pohor mane tamo? Pilala. Pilala. Ang sao, norok poito chara cha, chara chaya ang sawi maya. Phiyaba ani le kaisa no poito. Bubagrani bising twi no Tiprasa rok yoknai. Yoknai. Chwng borok munusu Chini Tiprasa rok hwnkhe kha kaham, kha bara. Chwng naisingna nangnai, kha loknani nangnai, chwng thansa tongnani nangnai hai se. Tini je borok rok radio kwcham twiwi dialogue para para thangwi dialogue rio, omorokno norok jobab rinani, borokno ulta borokni jobab bo phasi rinani, borokni question o phasi rinani, borokni kogo phasi rinani, o answer tiyar khaima tongnai hai se, joto Tiprasa rok hai se, joto Tiprasa rok. Joto Tiprasa rok. Tini ang hai hwnwi baksa borok kha ta nangjak di. Ang o boyosko, boyosko chakra borok no khai ang jora jora ang poito chana se muchung ya. Tani poito chana muchung ya sisi. Chakra rokni uansukmung, o chakra chakha khe cherai hai wngwi thango hinwi ani nana song samani ang muitu mano. Tini ang kebono saya do, mane ang uansukmani saichung saichung, ang obo si, ang obo si, ang norokno share khaio. Baksa neta kwrwi diba, lekha pora kwrwi, uneducated. Borokni uansukmung bo uneducated. Borokni kok samung bo uneducated. Hincha, risi, naisalainani, chanani, thokainani, borokni thani abo simi se phainai. Miya Delhi o chini takhuk bukhuk song student rok kok saphuru ani kha kham phaikha hai se. Bubagra chirigo kok saphuru aphuru to mokol muktwi okhorkha. Phiyaba o Delhi ni je student rok kok saphuru ang teibo kha khamkha hai se. Nwng Tiprasa rokno tam kok kwchana muchung hwnwi si je jorao chini Jacob sir borokno question khai phuru. Chini Tripura ni beparo kok saphuru kha nangkha. Aboni bagwi ang sao, chwng Tripura no chini Tiprasa rokno strong khainani hinkhe tini kuno bura buri no bwskang twiyaui, phiyaba chwng bura buri ni suggestion chwng nanani nango, borokni plan chwng nanani nango. Phiyaba borokni plan ni bisingo chwng youth rokni plan bo nango. Chwng youth rokni plan. Aboni bagwi bwskango chini Tiprasa rok, sikla rok, bishes khai bwskango belai khe aguna nango hai se. Belai khai. Sikla sara tei cover khai manliya. Ang o dino bo Facebook live bo ang saka, kisan jaga. Ang Facebook live bo kuno dino thangya kho. Ang o dino poila kisan jaga thangkha. Ang saka, chwng social media o jotono reels video swnamo. Emon borokni account kwrwi hin kwrwi. Jotono hin tongo. Phiyaba chwng social media o chwng 10 minute, 20 minute, 25 minute chwng reels swnamwi chwng upload khai mano. Chini Tiprasani bagwi social media o kebo nijini account no "We want justice". Abono twiwi chini Tiprasa rok tam khai satokjak tong, abono twiwi kebo reels video swnamwi keboni account o upload khaiya. 14 lakh Tiprasa hwnkhe 14 lakh Tiprasani thani no account tongna reels. Tini burichuk bura badri sikla tongnai rokni. Tini kaijak rokni thani, chakra rokni thani, jotoni thani account tongo. Nini Tiprasani kokno twiwi nwng kisa nini o reels swnamani jaga upload khaidi hino ang khai. Chwng social media ni bisingo bo chwng active wngna nangnai hai se. Chini youth rok bishes khai. Social media o bo chwng hangama phanang tonna nangnai chini Tripura o tamung tong. Chwng English mannai rok hwnkhe English bai, Hindi mannai rok hwnkhe Hindi bai, Bangla mannai rok hwnkhe Bangla bai, Kokborok hwnkhe Kokborok bai. Chwng ma sanai. Chwng ma sanai. Chwng tamgwi saya wng, tamgwi salaiya wng, chini Facebook account rogo khai. Bisi nangya bwle, nwng daily 2 minute, 2 minute, 2 minute khai nwng sadi. Daily upload khaidi, tamung tong chini Tripura o, chini Tiprasa rok bai. Sabo sason khai tong chwngno. Chwng obo sai mano bwle na, kintu kebo saya. Please, abo chaitokdi sanani. Tini ang kok tamni bagwi ma sa hwnkhe chwng o jora saimano Nepal o Facebook bon, Instagram bon, Telegram bon, only TikTok open aro. Only TikTok. Tini o Nepal o je mahai wngmani, abo tamo wng suda si. Tini obo kaisa social media fight hinwi mano hai se. Social media. Tini aroni Pradhan Mantri, Home Minister, aborokni bwsa bwtwi khai damni damni gari paio, damni damni school o porio, bidesh o se tongo. Tini o desh ni sikla rokno hinkhe na tamo chakri mano, na nokri mano, kono maya. Tini ang buini desh ni kok ma sao kisa. Aboni bagwi tamo khlai social media ni bisingtwi kwbangma borok income khlai tongo. Kwbangma borok sakni future ni bagwi samung tangwi tongo. Social media ni bisingo bo income tongo hai se. Hinkhe je bini o Pradhan Mantri rokni bwsa rokni photo viral wngkha. O photo viral wngmano twiwi desh ni yuwa sikla rok khorang tisalaikha, kok salaikha, bini bwsano khe omo hai khe tonwi, chwngno khe omo hai, chwngno khe omo hai hinwi se aro tini obono hino social media big fight. Chwngbo khlai mano. Social media ni bisingtwi khoroksa, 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 1 minute, 2 minute, 1 minute, 2 minute khai norokni account o upload khai di hino. Chikon, chikon, chikon khai. Chini Tripura ni bepar kok sadi. Tamo saya. Rajesh Debbarma saka Tiprasa rok tangwi thansa no hamjakya. Kha dukho nango. Tamno hamjak ang kha obo se sungna muchungo. Bwkha khulugwi sadi hino. Tiprasa rokno norok tamno hamjak. Chwng Tiprasa rok tamo ano hamjak. Thansa wngwi, baksa wngwi, chini freedom khai tongnani, chini sadin khai tongnani, chini bebak school, college, office joto chini khai tongnani hamjakya hinkhe hinkhe tini Tiprasa rok tam sanwi naituk lai. Tini tamono hamjak. Buini juta tola tongnani abono hamjak. Abo da hamjak. Abo da hamjak. Kishore Debbarma saka comment pori di dara. Comment khai di ang porinai. Phiya kok sai tongphuru hinkhe belai kha dukha nango Kishore. Chini bubagra khai kapmang se mokolni muktwi rankhona. Miya bo kapo bubagra. O bubagra kapma nukha hinkhe ang thaijing saka, mokol muktwi okor thangkha. Bwsak bikhungo bachai phaio hai se. Nakardi, ano khoroksa borok ringmani bagwi ang ma thangkha. Aro saka Paresh Debbarma, post tei rang nango, o murkho leader rok. Yes, abono. All Mix Vlog saka, je kok hamya sanai bo ekdin sak sakni bagwi, sak sakni bwkha buwi ma kapnai. Phaidi chwng sal tongsani, jora tongsani, samungno pal baksa khe tangnani nango. Abo bujiya borok, borok bujiya. CPM, BJP khainai Tiprasa jotono party no torjak baio. Jiten Chaudhary tobosi bubagrano hamya sai tongo. Nerku, Nekru, Nikru. Tabuk phano BJP Jonojati Morcha o tongnai Tiprasa rok tabuk phano realize khayakho, dopha komorwi thangthung, wansa rok teibo Tiprasa no satogwi tongthung, teibo BJP, CPIM party politics no yakarya, yakar glak borok, borokni o thing kwrwi omo se. Amo bo manya. Horendra Debbarma saka, Sumen bai, chwng thanga, chwng thansa wngwi maya, maya kho, only for political simi si hamjago. Nini kok samani every time ang follow khai tongo. Belai hambai, belai hambai Horendra takhuk. Ang bo, ang kuno kok rwngya do, ang kuno politics bo siya, phiya ba jeta nugwi tongmani kok se ma sao takhuk. Nugwi tongmani kok. Ang kuno neta ya, ano baksa kwbangma question khaio. Nwng na neta, nwng na politics ni khoroksa borok ano swngo tini comment o. Nwng dophani bagwi tamo khlai kha hino. Ang tamo khlai kha, ang sanani ang thangya. Phiya ba o dophani bagwi 2 bosor ukil romwi case fight khainani nangkha ang. 2 bosor. Burung burung rang khitarwi rina nangkha, burung burung. Tamni bagwi sisi BJP rok bai ponchayat seklai thani o, bulai thani o. Abo hai khe case riwi 2 bosor case, 23, 24, 25 o ani case paio, 25 o. O case ni ukologo bo belai khe hambai ma rwo ang. Chini bubagra no hai se. Ang saglak tabuk joto kok. Boi jesa phano sawi tongthu, ang bono aswk bujogwi sana dorkar kwrwi. Ang tamo khlaikha, tamo khlaiya. Ang dophani bagwi kok sawi tongo. Nwng sara sakha. Tini o songnaino ang question khaina muchungo. Nwng sara sakha. Festu Debbarma sakha, Tiprasa neta je thansa nono hamjakya neta rok rangni lub abo wansuk di. Abono wansuk di hino. Tiprasa sakha, main hwnkhe party no torjago, torjago. TMP party no simi target khai cholio. CPIM, IPFT, BJP khwlai tongnai Tiprasa rok hamya sana simi rwngbaio. Sak sak, sak sak banchi tongna bagwi tei wngliya. Thansa Tiprasa rok kha siya, kha siya. Aswk buini tola ma tongo na, ha? Aswk bui bai satokjak tongo. Bui bai bujak tongo. Chini school o chwng chini kok chwng Roman bai swinani hwnkhe teibo belai kwlai. Chwng Bangla bai swi manya hai se. Ang khe Bangla kok bo hamjakya, ang Bangla swinani bo hamjakya hai se. Hai phano ang lachimung le riya kaisa language no. Ang hamjakya hinwi samani se. Ang swina bo rwnglak tabuk hai se. Bangla rok bai hwnkhe. Chini kok bai chwng, chini kok no chwng English bai swino, Roman bai swinani. Abo bo chwng buini odhikar. Aro bo chwng kebengjago. Emon Tiprasa rok mungsa manwi sanwi kebengjakya, omo hai jora tora tong. Kebo phunuk da mano. Lama sandi, abo bo kebengjaknai. Chwngno kua kaham ridi, kol kaham kai ridi, supply kaham kai ridi, aro bo kebengjaknai. Tini borokni uansukmung tamo? Aro bo da chwng uansukno siya. Borokni uansukma ekmatro chwngno komor risugwi o Tripura ni simi finish khaisuknani. Abo bo chwng uansukna rwngya. Dara jora jora mohai live bo phaidi. Phaio, ang jora jora phaio. Phainai, tabuk norok sakha hwnkhe phainai. Chondon Rupini dara ni, dara ani bo comment pori di please. Chondon Debbarma porinai, porinai. Nwng comment khaidi ang porinai. Amra Bangali lachiya. Obono twi hai kebo kok saya. Chondon Rupini love you. Sumit Rupini se se. Opu Debbarma para para luku Chaudhary twi dului tongnai rang bai kok chaplai khe belai no chanai. Tabuk VC election do. Tini VC election o belai kwrak kha ma bachanai hai se. Belai kwrak kha ma bachanai. Bai khe sisi chwng kisa kisa kok khwnao je TTAADC no je Sixth Schedule abono swbainani, abono swbaiwi borok hapnani target. Tabuk jodi by chance panchayat election, VC election o, o je Tripura je choliwi tongnai government no jodi chance rikhai, nwng je tabuk ADC o tongwi tongmani, nwng je tabuk salsa ma chao, salsa ma chaya khe tongmani, aboni slai tin guna nwng kosto manai. Ses wngnai Tiprasa rok teibo, bujidi. Dara hor kaham, Aprangkhor TV. Aswk dakti thusinai. Festu Debbarma saka, Bubagra chini bagwi tamo le khaya tong kha, khaya le tong kha. Bubagra chini bagwi kapmang se ma tongo. Uff, bwkha dukhu nango. Sana kok kwrwi. Bujiya omono se. O kapmani no acting se hino. Acting. Acting se kabo hino. Horendra Debbarma saino hai saka, "Yes, ang sai mano, Sumen bhai. That means ang follow khai tongo. Ang sai mano, ani time kwrwi phano ang nai tongo. Nini kamno nwng khaidi, no problem, chwng support khainai." Belai hambai, belai hambai. Ang Tiprasani kok khe ang sanai hai se. Tiprasani kok khe ang sanai no sanai. Ang bo bujakha norok sai da man. Ang bujakha, ang hospital o kwlaikha 2 din. Lama atkiwi bujakha ang. Ang obo kebono saya kho. Lama atkiwi. Omo bunai rok bo BJP ni borok rok bo wano. Lama atkiwi. O dino borok chuak nunglaiwi birat khe mwsalai tongthoklai tonglaio ta. Ang khe uansuk tongmani ano bugulak hinwi. Bachai tongmani atkasa phai khara khara Shawn Michael khe WW na nai norok. Omo hai, omo hai o emon lathi phungsa rikha. Ang kuno siya tapsa kwlai thangkha. Teibo bukha ano. Ang hospital o thangkha. Hospital o thangwi ang admit wngkha. Doctor check up khaikha. Teibo bukha borok ano. Police phaikha, thana phaikha. Chini 45 Kamalpur constituency ni chini borom gwnang Bai Mary bo phaikha, kwbangma teibo leader, kotor kotor leader rok phaikha. Ani nogo thang naikha, hospital o phai naikha, kwbangma borok ano chubakha. Ang aroni simi aste aste bachai phaikha. Ang bujakha, ang kebono saya kho tabuk sujora. Belai kha dukho nango hai se, belai kha dukho nango. Tini ang tamo chaya khe ano bukha, uansuk naidi norok. Abo 1 bosorni swkang kok sawi tongo norok nang. 1 bosor, 2 bosor. 1-2 bosor wngkha o ang bujakmarok. Ang bujakha ble. Bujakha. Bubagra nono thwiya sak nono logi rinai. Ang le bubagra nono nok khai no bubagra nuk khai no muktwi se kwlai thango. Aswk khai ani bwkhao hapjak. Bahai kaham de tong. Aprangkhor TV. Chini simnao BJP no habriya. Nangkhe twi thwi yorlainai. Ready tongo dara. Chini simnao. Omo hai nongna nango strong. Strong. Roni Tripura. Dara angbo tongnai. Tiprasani bagwi bulaina, Tiprasani bagwi bulaina khorang, khorang koklainani khorang twilang thangano nangmani jora phaikha. Chini Tiprasa kom tongliya tabuk. Motilal Tripura, hi. Hello, Motilal. Tiprasa, Tiprasa rok bujiya tongkho kwbangma no. Je bujinai bujiwi paikha, phiya muitu narwkna nango. Khangrai rok siring siring khaisi lila nai tongo. Bising bising, bising bising si samung khai tongo aborok, aborokno baksa Tiprasa bujiya. Amono, amono. Ompi TV. Thik kok saka bai, salbrum update rwdi nango, nirok hai kok phiroknai thansa nango. Norok hai kok phiroknai thansa. Naidi, o jora tei kaisa kok. Ang kuno dino siniya, kuno dino nukya kho. Khumulwng. Khumulwngo video ni bisingtwi ano nukha, abo wngkha ex army. Bo army chakri khai paijak. Hai nung khana hai ma tongo. Ang bai to direct bo kok saliya, ani video bo naio, comment rok khaio. Comment rok khaio hwnkhe salsa ano invite rikha bo, Khumulwngo bini nogo. Saboni yaktwi chini borom gwnangjwk ani bai Mary. Chini 45 Kamalpuro fight khainai. O bai Mary ni khuktwi bono call khai bo ano naitukkha. Salsa bini nogo thangkha. Bai Mary baithang bini gari bai ano tlang thangkha. Bini nokni gari bai. Tlangwi aro sab sab tong hwnkhe, kaisa program kotor no wngkha. Aro chini borom gwnang ex minister Mebar Kumar sir tongo, chini tabuk EM sir Robindro, chini rwchap kwrwng dara Onil, Onil nongna bwle Jadu Kolija. Hingke aro tebo kwbangma pastor, kwbangma evangelist, chini sir Poritos bo tongo. O dino thangwi emon je kokrok borokni thani swrwngmung man phaikha, swrwngmung mano kha khambo hai se, kha khambo. Tamo swrwngmung man borok thani hingke Tiprasani bagwi borok busu jora twi choba khlai phaikha. O kokrok borokni bisingtwi khwnakhai chwng siring khe achugwi tongwi manya hai se. Siring khe achugwi tongwi manya. Tini se bekti borokrok nugwi phaijak borok duniya. Wngwi manna borok juda juda politics khaikha ek somoyo. Phiya Tiprasa tamgwi phaijak, borok nugwi phaijak. Nugwi phaijak. Borokni thani motivation jeta mano na, kha kichik thango hai se kichigwi. Aswk khe borok, borokni thani swrwngjaknai kok tongo. Ang kuno saya oi se, ano bu togo. Ang ki siring khe tongnai, buthar pai de hai se. Buthar pai de, ang thwinani. Jephuru thwibo thwimung. Ang thwi thangale norok bo ano muitu tongo, na agi Sumen kwthang tongphuru le. Chabo chayabo sajao o cherai. Norok bo muitu tongnai. Buthar khe to jephuru bo thwimung. Horendra Debbarma saka, ang Tiprasani bagwi kaham thang tongo. Political bai baiya, non political bai si. Ang tamo kam khai ang mention khai maya. Sumen bhai, nini district no kam khai tongo ang. Acha. Nwng tamo kam khai, nwng sawi maya, ang bujikha nwng tamo kam khai. Nwng bo borok. Nwng butwi borokni borok wngwi nwng nini direct nini jeta porichoi nwng details full khe rimaya ang sai mano. Kwbangma borok tongo omo hai. Bisingtwi chwngno belaino chubao, Tiprasa rokni bagwi samung tangwi tongo, phiya nukjagwi maya. Nukjak hwnkhe bini nukhungni bagwi, bo baithangni bagwi problem o face khaina nangnai. Omo hai. Hambai chini sir Horendra Debbarma nono. Norok hai borokno nango. Norok hai borokni thani chwng kwbangma swrwngmung mano hai se. Kwbangma motivation mano chwng. Chwng kha bachanani kok norok hai borokni thani chwng mano. Ani district o no nwng samung tangwi tongo. Ano sini ka, ano sini narwk di kaham khai. Ang norok ano nugwi mannai. Nukha hwnkhe sir, norok ang bai kok sadi, ang to siniya phano wngwi mano. Chini Tiprasa rok party no torjak bai o, o party no torjak mani kok khai tas tas asiri, Aprangkho TV. Pabitra Kolai, हमारा इंडिया में भी नेपाल के जैसा करना चाहिए, करना चाहिए, नेपाल का जैसा करना चाहिए, इंडिया में नहीं, फर्स्ट त्रिपुरा में होना चाहिए। अगर हम लोग एक साथ रहेगा, एक संग रहेगा ना, त्रिपुरा में भी हम लोग कुछ भी कर सकता है। लेकिन हम लोग तिपरासा है, हम लोग जोत नहीं है, संग नहीं है, सब अलग अलग, सब अलग अलग। तो हम लोग, हम सोच के भी क्या कर सकेगा भाई? ये सब सोच के कुछ फायदा नहीं है। Sabo nono bu? Somir Debbarma, BJP rok bu, BJP rok. Pabitra Kolai, नेपाल का मंत्री, लोकसभा मंत्री लोगों को कोई मार गया, कोई पास गया है। Horendra Dara, hambai, samung kaham khaidi. Robin Debbarma, hambai Sumen bai, Sumen bai, Sumen bai thik kok saka. Belai hambai chini takhuk Robin. Norok ani kaisa request, kaisa request do. Norok ani channel o jodi kwtal wngwi tongkha hinkhe, kuno dino ang bai kwrwngjak ya kho, abo hai tongkha hinkhe norok please subscribe khaidi. Ang tahani subscribe khaidi hinwi sa hinkhe norokni bisingtwi ang ani video o norok thangwi nai mano, ang norokni bisingtwi se swrwngo. Norokni jeta comment, ang keboni comment poriya tongya do, video upload khlaibaimani pore ang protek dino comment check khaio. Ang norokno salsa ang video phunuknai. Ang comment no screenshot bui bui narwk tono. Kwbangma tongo ani mobile o comment. Karon ang o comment no pori pori bo ang uansugo naio, o borok tamo kok saka. Bini bo nangmani kok da, nangmani kok ya. Nangmani kok ya hinkhe ang delete khai rwo. Ani mind ni simi delete khai rwo. Nangmani kok hinkhe ang save khaiwi ani kolom bai suya, ani personal diary o ang suiwi tongo. Omo hai borok, omo suk tarik omo hai kok saka. Ang omo hai borok. Ang norokni thani si swrwngo. Ang norokno phwrwngya. Karon norokni comment swrwngjaknai. Ang jeta siya, norok ani slai okra jodi nai tongkha hinkhe, chini Tripura o poila ni sim tamo wngkha, aphuru chwng achaiya kho. Ani tabuk ekmatro 32 plus. Ang achaini swkang tamo wngkha, ang o history ang kaham khe sawi maya. Phiyaba okrarok comment ni bisingtwi jora jora o belai nangmani comment khaio. Kha bachai thango hai se. Ang bono save khai narwk toni. Dara Nagaland ni haino wngna nango. Haino amo hai jora yoknani kwrwi Tiprasa safety. Phainai. Soilesh Debbarma, sir chwng tabuk siring tongliya. Jyotilal Debbarma, hambai nono takhuk. Birendra Tripura, kaham kok. Tiprasa CPM, CPM ni Manik Sarkar poila sokjak kha amra Bangali ni borok bai. Kuno saya. Pura chup na BJP, na CPM, na Congress, borokni khe joto, jotono phiya ek. Phiya chini Maharaja ek kok sajak sakai jotono target khai kok sao. Maharaja khe ek wngdi hino borok khe surungo. Hai se. Ompi TV, naidi Bangladesh ni, Bangladeshi, Bangladesh ni khe choba khaiyawi si 2024 jora saklai rwkha. Chwngle sanmo, sanmo Tiprasa ni bagwi bubagra bo chirigwi sano, haipha si chini Tiprasa ni le mungsa phano Greater Tipraland permanent. Chini Tiprasa chirikhokmani khanaya borok. Nwng chirikhogwi thwi tongdi hai se, borok khanaya. Borok khanaya. Nwng chirikhogwi tongdi khanaya. Actually, uansuk naikhe khe India government jeta notice, notice no belai mane mokolni tola se kwlaiya na notice no. Sak nangya borok. India ni part hinde uansukya da ang khub chinta nao. Ang khai rilaina si muchung sio. Salsa se thwiyo. Abono Apang Khor TV. Birmohon, chini sir Birmohon phaikha. Ang bini comment prai somoino nugo ani video o. All Northeast unity want to separate from India, from Bangladesh. Bo Bangladesh ni heno. Chini Northeast Seven Sister, chwng alada rajyo, chwng Seven Sister hinwi rwo kaisa desh swnamkha hinkhe. Abo bahai norokni nojoro bahai nuk. Chwng kebo bai, India bai bo tongliya, China bai thangliya, kebo bai thangliya, chwng simi chikon san jaga bui bai hamla khaijak khe khaijak tongthok. Chwngbo swnamnai ta. Chwngbo swnamnai ta. Israel, saimano le Israel, chikonsa jaga. Belai khatarnak chikonsa phano. Hai se. Niranjan Debbarma, BJP Tripura simi si hamya. Manik Saha musuk bwslwini dara twi. Ranjit Debbarma, ang khe neta rokni mukhang se naina muchungliya. CPM BJP ni neta rokno ang busuk joli ang se sai manliya. Aswk joli kha hor kaham nono. Hor kaham, takhuk Ranjit, nwng bo prai somoi no comment khaio, ang nini comment bo nugo. Somir, wansani swi rok da nono bo. Yes, wansani swi rok. O bonaini bisingo sobse head hinkhe thwikha do. Sobse head hinkhe thwikha. Haya kwlai thwikha, hai se. RJ Kumar Debbarma, dara chwng tabuk Nepal ni hai khe wngna nango, kha thansa khe chini Tiprasa rok. Au. Robin Debbarma haino hai, Sumen bai, nwng boro tongsa, ang khe Korbok ni se. Belai hambai Robin takhuk. Ang nono nini YouTube o hapnai, ang boro tong, ang saglak, nakar di. Ang sanai, norok ani Facebook o kurungwi mano, ani YouTube o hap di, ani profile o thang di, direct norok YouTube ni simi no ani Facebook o thangwi norok ano friend request rohoi mano. Friend request rohorwi only norok ang jotono accept khainai. Facebook twi kok kwbangma salai mano, Facebook on live twi ang jeta ani personal teibo kok share khaina tongo ang saglak. SKR Debbarma, hai dara, sadi SKR. Hwnkhe belai hambai norokno aswk jora kurungwi tongmani bagwi. Norok sob somoi no ano logi rwo. Ang obono koinai teisa. Norok kwtal wngwi tongkha hinkhe subscribe khaidi. Subscribe ni bisingtwi chwng teibo kaham khe kok salai mano. Kwbangma joma khai kok salai mano. Hinkhe paithago obono siklarok, chwng siklarok, ang bo sikla no do, kaijakya kho. Chwng siklarok, chwng thansa wngna naina main khe bises khe. Chwng o purana gan no khibiwi chwng kwtal gan se ma swnamnai hai se. Purana dialogue rok no chwng khibiwi chini uansukmung chwng bwskang ma agoknai hai se. Actually, ang Tripura tongya do tabuk. Ang jodi Tripura tongmani hinkhe khe norok ano kwbangma program ni bisingo norok ano nugwi mankha. Ang Tripura ya tabuk. Roni Tripura, India government bai tongkha kosom rok, tokha kosom rok no khwnarinani hinkhe khorang kotor nango. Abo manwi tamo jotono bujinai dara. Khorang kotor da? Bujinai, bujinai. Khorang kotor hinkhe tei tamsa. Abhijit Debbarma, hello dara. Sadi. Sadi Abhijit. Sujit Debbarma, chwngle komornai sinai, komorna se nai tongkha. Abhijit Debbarma, tabukni neta rok bo chalak mang, rang simi, gari kotor simi hamjago. Abono ta AC, AC, AC sana pokhano. AC bisingo achuknani. Abo bo hamjago borok. RJ Kumar Debbarma saka, chwng Nepalni hai, chwng Nepalni hai khe wngwi de manno, chini manthaino gosiya hinkhe baksa tongkha khe mano, ek tongkhai mano hai se. Ek tongkhai mano. Nini CPM hinya, Congress hinya, BJP hinya, nini tamo tamo hinya oi, Tiprasa, joto Tiprasa ek side. Hai hinkhe mano. Phiya chwng kwrwi, chwng ek side tongya. Bir Mohan, Tripura youth, be united and unity is strength, unity is liberation from Bangladesh. Debbarma. Belai hambai chini Bir Mohan no, belai nangmani kok sao bobo. Bo Bangladesh ni hino, hai phano chini Bangladesh ni Tiprasa, hai phano chwngno belai khe support khaio bo, belai nangmani kok rok sao. Ranjit Debbarma saka, chwng North East bai thansa wngkhe belai chanai. Chwng North East thansa wngkhai belai chanai. Aboni bagwi bahai khe thansa khai da mano dara. Chwng North East, chwng North East to oiko oste oste chwng thansa wngwi tongo. Chini bubagra program khaio, chwng program khaio. Chini North East ni borok chwngno phai sapaio, support khaio. Bubagra bo North East chini Manipur, Meghalaya, Nagaland kwbangma jaga thango kok sao. Chwng hai kheno oste oste connect wnglainai, connection wnglainai. Chwng Tripura o chwng baithang bo thik ma wngnai. Ang obono sao, nini dol tongkha, nini dol no bo bujok di, nijini vote ulta pulta jaga ta khiklai di. Tiprasa ni bagwi sab chirikhok tong, chwng nugwi tongo chini bubagra. Chini bubagra. Bubagra ni mung no kaisa pohor uansuk di. Bubagra. Bubagra ni mung tamo, ta mung khujak tongo Pradyut. Pradyut ni meaning wngkha pohor, hai se. Pohor. Abhijit Debbarma sakha, Congress, CPM simi dos rwi tongkha. Tabuk ni MLA neta hamya mang bisi kaham kom. Au. Tobo tongo. Ang 100% jotono no kaham hiya, 100% jotono no hamya hiya. Nekru, BJP Jonojati, GMP o tongnai Tiprasa rok amsuk no selfish ta, sudu borokni nukhung kaisa rang puisa khaui building kuchuk tisaui kaham ma tongkhe paikha. O bororok dophano kebengnai rangni bagwi. Yes, yes. Correct, hai se. Kubui kok. Kubui kok. Borok rang simi se nang. Rang dophano hamjakya. Tini dophano hamjak hwnkhe je dopharok aswk chirikhok tongo, bupra sapra khlaijak tongo, satokjak tongo, pitokjak tongo, tini chirikhok kamo. Na, kuno saya bo. Borok dophano hamjaknai. Norok nukano acting nungnai borokni. Bwskango ADC election phai tongo, ADC election ni swkang panchayat election phai tongo, borokni acting norok nungnai. Tam tamo sawi norok thani vote san. Public rokni bo dus tongo, aswk thokaijak tongbo phaidi ang bai hwnkhe no thanglaio. Aswk thokaijak tongbo siya, uansuk naiya. Tamno uansuk bai thang, yang waisa, yang waisa, yang waisa, tabuk ang saka jolijaknai public o. Chini public rok. Ang hai tong kosong tongnai public rok. Ang mane sanani word se okhorya hai se. Kwrwi phano chwng santi nango hai se. Chini nogo salsa mai kwrwi mairum kwrwi wngwi mano. Obole tini salsa khana salsa se chini nogo mairum kwrwi. Chwng je tabuk bubagra chaitogwi tongmani hinkhai nini kusung le kusung chawi thangbo nini nokni mairum paya jat khainani nai tongo. Abono bujidi. Bo logi sokano bo bai thango, bo logi sokano bo bai thango. Abo yakar di hai se. Tiprasani bagwi sabo kok sai tong nukya diba? Je kok sai tongnai bono logi rwdi ta. Abo se bwle. Hwnkhe belai hambai bai song, hor kaham. Khana norok bai malainai kwtal video no twiwi. Norok ani channel o subscribe, kwtal wngwi tongkhe subscribe khaikhe ani video upload khaikhe norok thani notification thangnai. Norok ang bai kwrwngwi manai. Hwnkhe norok bai khana malainai. Hor kaham, hambai.